Nah, kita lihat. Seperti inilah situasi terkini di depan rumah Selvia Malida di malam mapaccing ini. Dan ini adalah seru. Luar biasa ramainya, guys. De'ga terlambat tu, Mas. Ini tahu. Oh, warna siapa tahu keseliuan. Ya, mereka memang ni. Mereka memang yang terima mereka kata aja keseliuan. Nah, makkedana te. Wow, de' kira. Ya. Juara satu Pop Academy. Harus dia nang tenaran, pance-pance cedde. Devi kan ada di? Devi. Tapi kami paham tu. Oke, kasih kak, guys. Kasih kak. Mabbaju urasiki, guys. Awe, ura loppo si rentu, guys. Mappalolo, guys. Mapetta je daki, guys. Ya, guys, mapetta, guys. Ya, selanjutnya diundang kepada Wah, loppo na malla. Sahabat dari calon mempelai. Weh, kira ti macakka, ira tu nggak macakka. Ira macakka. Aku macakka. Siapa, siapa dulu? Weh. Masa poda. Masa poda. Balik, balik sini. Macakka kue. Macakka. Gero. Oh, ya, mapettang ko na, guys. Iya, mapettang romona. Ai, jolo salah, guys, jolo salah. Macakka-cakka. Macakka-cakka. Kok terlalu masuk? Iya. Kurang loppo. Dapat itu lagi, ya. Oke, ku sekarang lete, guys. Jessica Grau. Kamaga, kamaga itarongenga tu anu. Kama ma ipalengenga. Maga sih celanre. Weh, urat tuh. Oh. Tajeng ni bawa tipunna, guys. Mana aja? Aja manuk mas, udah nena saboda. Asaboda, guys. Aja nu pertama ki Asaboda, guys. Sikirate, sikirate pale jokko. Pokokna. Iya. Dia mau anu itu garu-garu. Yo, lo macakka-cakka lo ke. Oh, iya. Mau kita ini. Mappeppa ki ke sini, aga-aga. Kita jam aku ke petang ini, ale. Masih kali teh kurate. Masih kali, masih kali, masih kali, masih kali. Oh, weh. Lo ite. Ya, anu lo, hai. Itu ya, lo piwa petang ya. Ya. Ya, cakka ni. Iya. Cakka ni malla. Cakka ni ambone. Apa gala tetap apa ambone pertama ki ambone itu ni. Ama ko tette ko tama. Oh, tette. Taruh boleh tette. Tama. Terus cuma cuma ni adik ke. Weh, lo mau betta. Ambone aku. Pertama kali Indosiar. Wah, ini serena tuh bahasa nih. Aku tuh bahasa. Kita sih kue. Kemana nih masa boda ya, guys? Katoni cotona, katoni konrona. Pinjam cotona melanda wan konrona bayo. Paling. Mari hati ke bete rate. Makan deh cekong masa salah. Iya, berarti kan muter ruang apa? Atau guys, anda nama guys. Kiki menre guys. Dadah, lo kalau menre ya Sedi. Dengan hormat kepada Bapak Lurah untuk foto bersama. Iya. Pak Lurah bersama dengan Nyonya, silakan.